Kviðdómur í New York sakfelldi í dag kvikmyndaframleiðandann Harvey Weinstein fyrir nauðgun en sýknaði hann af tveimur alvarlegustu ákærunum. Hann á margra ára fangelsisvist yfir höfði sér. Formaður samninganefndar Reykjavíkurborgar segir að mjög flókið verði að semja ef samningar nást ekki við Eflingu áður en verkfall BSRB hefst í mars. Kröfur félaganna séu afar ólíkar. Útbreiðsla COVID-19 veirunar hefur náð hámarki í Kína samkvæmt Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni sem þó hefur áhyggjur af útbreiðslu hennar annars staðar. Sóttvarnalæknir mælist til þess að Íslendingar sem koma frá fjórum héruðum norður Ítalíu fari í sóttkví. Einn skipstjóranna sem tóku þátt í loðnuleit suður af Papey um helgina segir að óþreyja sé komin í vertíðafólk. Hann kveðst vongóður að veiðar hefjist eftir að vænar torfur fundust. Akureyrarbær hyggst kaupa nýju stólaliftuna í Hlíðarfjalli á 323 milljónir þegar uppsetningu hennar lýkur. Upphaflega stóð til að bærinn eignaðist liftuna á næstu 15 árum. Gott kvöld. Bandaríski kvikmyndaframleiðandinn Harvey Weinstein var í dag sakfelldur fyrir að nauðga konu og áreita aðra kynferðislega. Hann á yfir höfði sér alltaf 25 ára fangelsi. Kviðdómur við dómstólinn í New York sýknaði Harvey Weinstein hins vegar að tveimur alvarlegustu ákæruliðunum. Í bandarískum lögum er nauðgunardómum skipt upp í þrjú stig eftir valdbeitingu og alvarleika brota. Þannig er Weinstein sakfelldur fyrir þriðju gráðu nauðgun en sýknaður af ákæru fyrstu gráðu nauðgun. Harvey Weinstein has finally been held accountable for crimes he committed. The women who came forward courageously and at great risk made that happen. Weinstein is a vicious serial sexual predator who used his power to threaten, rape, assault, trick, humiliate and silence his victims. He has been found guilty of criminal sexual act in the first degree and will face on that count a state prison sentence of no less than 5 years and up to 25 years. Dómurinn verður kveðin upp þann 11. mars en þangað til dúsir Weinstein bak við lás og slá. Hann var leiddur út úr dómsalnum í dag í handjárnum. Weinstein sem 67 ára var ákærður fyrir kynferðisbrot gegn tveimur konum en fleiri en 100 konur hafa undanfarin ár sakaðan kynferðislegt ofbeldi og áreitni. Mál Weinsteins varð kveikjan að MeToo-hreyfingunni. Eftir umfjöllun New York Times og New Yorker fyrir rúmum tveimur árum steig fjöldi kvenna fram og greindi frá því hvernig kvikmyndaframleiðandinn hefði komið fram vilja sínum í krafti þess að hann var þá einn valdamesti maðurinn í Hollywood. Þetta er því ekki eina málið. Weinstein þarf að koma fyrir dóm á ný í Los Angeles þar sem hann ákærður fyrir að nauðga tveimur konum. Formaður samninganefndar Reykjavíkurborgar fagnar boði Eflingar að deilendur sitjist að samningaborðinu að nýju. 5 dagar eru frá síðasta samningafundi og nýr fundur hefur enn ekki verið boðaður. Verkfall félagsmanna Eflingar hjá Reykjavíkurborg hefur nú staðið í rúma viku og má segja að stælan sé í hnút. Alltént hefur fundur hvorki verið haldinn né boðaður í 5 daga. Samninganefnd Eflingar virtist þó bjóða upp í dans í dag þegar hún sagði í fréttatilkynningu að yfirlýsingar borgarstjóra í síðustu viku gefi til kynna að borgin sé tilbúin til að koma betur til móts við kröfur Eflingar en gefið hafi verið til kynna á samningafundum í hingað til. Ég bara fagna því að Efling vill setjast að samningaborðið að nýju og þar munum við svona fara betur yfir stöðuna. Borgarstjóri sagði í síðustu viku að tilboð Reykjavíkurborgar til ófaglærðra leikskólastarfsmanna hljóðaði upp á 110.000 króna hækkun á mánuði, auk 40.000 króna álagsgreiðslu. Efling segir að hinga til hafi þetta tilboð einungis átt við 2 af 8 hópum ófaglærðra í leikskólum, en nú megi túlka orð borgarstjóra sem svo að tilboðið eigi við alla hópana. Harpa vill ekki tjá sig þessa túlkun Eflingar, en bjartsýnni nú en áður á að deilendur þokist nær samkomulagi. Allt samtal, það færir okkur nær lausninni, þannig að ég bara bjartsýn að við förum að nálgast niðurstöðu í því að leysa þessa deilu. 16 aðildarfélög BSRB hafa nú boðað verkfallsaðgerir frá og með 9. mars og Harpa segir að staðan flækist til muna verði ekki búið að semja fyrir þann tíma. Þær eru ólíkar áherslurnar einmitt hjá Eflingu og þú nefnir BSRB sem dæmi og það er það flókna í stöðinni að ná ákveðinni sátt þannig að allir geti vel við unna.
Og verður þá flókið úrspil ef að margir hópar sitja að samningaviðræðum og kröfurnar eru ólíkar? Já, það er mjög flókið. Ríkissáttasemjari hefur enn ekki boðað til nýs fundar í deilunni. Tugi slösuðust bæði börn og fullorðnir þegar að bíl var ekið á hóp fólks í skrúðgöngu og kjötkveðjuhátíð í bænum Folkmarsen í Hessen í Þýskalandi í dag. Ökumaðurinn í haldi lögreglu en talið að hann hafi viljandi ekið á fólkið. Í þýskum miðlum greint frá því að hann sé 29 ára þjóðveri, ekki ljóst hvers vegna hann ók inn í gönguna. Skrúðgangan í dag var á svokölluðum Rósa mánudegi sem haldin hátíðlegur víða í Þýskalandi, Austurríki, Belgíu og Sviss. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir COVID-19 faraldurinn hafa náð hámarki í Kína en útbreiðsla veirunar annars staðar sé áhyggjefni. Veiran hefur dregið meir en 2600 manns til dauða, langflesta í Kína, þar af 150 undanfarinn sólarhring. They found that the epidemic peaked and plateaued between the 23rd of January and the 2nd of February. En veiran heldur áfram að breiðast út. Hún hefur nú greinst í 28 ríkjum öðrum en Kína og í dag voru fyrstu smittin staðfest í Írak, Afganistan, Kuveit og Bahrein. Síðustu daga hefur tilfellum utan Kína farið ört fjölgandi. The sudden increase of cases in Italy, the Islamic Republic of Iran and the Republic of Korea are deeply concerning. Í Suður Kóreu eru tilfellin yfir 830 og 8 hafa látist. Í Japan fjöldi smita einnig meira en 800 og 4 hafa látist. Þar voru nærri 700 tilfelli og 3 dauðsföll á skemmtiferðaskipinu Diamond Princess sem var kyrrsett fyrir utan Japan. Í Íran eru smitin 43 og 12 hafa látist. Á Ítalíu eru tilfellin orðin fleiri en 200 og dauðsföll vegna veirunar minnst 7. Does this virus have pandemic potential? Absolutely it has. Are we there yet? From our assessment, not yet. Ólöf, ástandið á Ítalíu er áhyggjefni. Já, sjúkdómurinn hefur breiðst mjög hratt út í norðurhluta landsins og Ítalía henni sest skipti í 20 héruð og smit hefur greinst í minnsta kosti 7 þeirra. Og stjórnvöld hafa gripið til víðtækra ráðstafana til þess að hefta útbreiðsluna og sest heilu bæirnir hafa verið settir í sóttkví og skólum og öðrum stofnunum hefur verið lokað til fyrsta mass viðsvegar á Norður Írlandi. Ítalíu fyrir ekki. Já, en þeir hafa ekki fundið upptök veirunar eða útbreiðslunar á Ítalíu? Nei, fyrsti sjúklingurinn sem bar veiruna svona í raun til Ítalíu, hann hefur ekki fundist enn sem eru auðvitað vandamála því að út frá honum hægt að finna aðra sem eru hugsanlega smitaðir. Nú, ef vel telja sig mögulega hafa fundið hann í dag en það hefur ekki enn verið staðfest. Og þetta hefur mjög mikil áhrif á daglegt líf á Norður Ítalíu. Já, maður má sannlega segja það. Við ræddum við Systu Björnsdóttur, hún býr í Milano. Hún segir að fólk sé jafnvel orðið hrætt að vera innan annað fólk. Fyrstu fréttir kom á föstudags morgun og þá voru allir hálfpartinn svona hlæja þessu og svona ég svona að gera leitt grín sko því að einhvern veginn vildi trúa þessu. Og svo bara síðan þá þetta búið að vera bara sprengja. Fólk með grímur. Mikið af fólki, ekki allir náttúrulega, það fólk mikið með grímur og það við erum að halda okkur í 2 metra fjarlægð frá öðru fólki sem er svolítið erfitt. Stór fyrirtæki eru lokuð vegna þess að það má helst ekki vera innan meira en 30 manns í fyrirtæki, annars verður fólk að loka, það stóru fyrirtækin eru lokuð. Fólk eru að fara úr borginni og fólk eru heima af því það hrætt við að hitta annað fólk. Þannig þetta er bara, þetta er ástandið og það er auðvitað mikið hræðsla og þetta er ekki alls langt úr því að vera skemmtilegt. Sérstaklega þegar maður horfir á tölurnar sem að síðan á föstudag eru búin að vaxa mjög hratt. Þetta er svolítið svona eins og stríðsástand, ekki þegar ég hef aldrei verið stríði, en hérna, maður hefur svona tilfinningu þegar maður sé svolítið einhverja ekki góðum stað. Það er bara svolítið þannig. Líkur á að koronaveirusmit berist til Íslands frá öðrun löndum í Kínu hafa aukist samkvæmt áhættumati sóttvarnarstofnunar Evrópu. Mikil óvissa ríki vegna nokkura ófyrirsjáanlegra þátta. Sóttvarnalæknir beinir þeim tilmælum til fólk sem ferðast hefur til 4 hérað á Ítalíu þar sem koronaveirusmit hefur greinst að vera í 14 daga sóttkví eftir heimkomu. Þá fólki ráðlagt að fara ekki til þessara héraða að nauðsynja lausu. Ekki mælt gegn ferðum á skíðasvæði á Norður Ítalíu þar sem þau eru utan hættusvæða. Ekkert smit hefur greinst hérlendis.
Skipstjóri sem tók þátt í loðnumælingum suður af Papey úti fyrir mynni Hamarsfjarðar helgina er vongóður vertíð. Þar fundust vænar torfur sem Hafrannsóknastofnun leggur mat á. Polar Amarok er eitt skipanna sem hefur leitað loðnunar í samstarfi við Hafrannsóknastofnun og í gær fundust nokkrar þéttar og góðar loðnutorfur suður af Papey. Þetta er torfa sem við sildum yfir í gærkvöldi á leiðin í land. Það hefði átt að vera veiða duglega þarna í gær. Hvernig tilfinningin að finna loðnutorfur eftir að Hafrannsóknastofnun er eiginlega búin að slá það af? Tilfinningin er alltaf góð, maður spennist allur upp og verður vongóður og vonar að komi í vertíð. Það er ennþá tími. Leiðangursstjóri Hafrannsóknastofnunar sagði hádegisfréttum að magn loðnunar þyrfti að vera talsvert til þess að það skipti máli. Sérfræðingar stofnunarinnar leggja nú mat á það. Fyrir helgi tilkynnti stofnunin að hrygningarloðna væri vel undir síðustu mælingu og litla líkur á að það breytist verulega. Ef við erum að horfa á annað ári í röð með aflabrekst í loðnu að þá fer þetta býta mjög illa á okkar helstu mörkuðum. Hvað ætlar útgerðin að gera ef engin loðna finnst? Það er stórt spurt er lítið eins og við ætlum auðvitað bara að snúa okkur þá kolmuna sem er næsta verkefni. Það eru ekki jafn mikil verðmæti í honum og loðnu. Síldarvinnslan er í daglegum samskiptum við erlenda viðskiptavini sem bíða fregna af loðnunni. Í Fjarðabyggð bíða á 300 manns eftir loðnuvertíð. Meðan það er ennþá möguleiki þá bíðum við. Eru það ekkert að verða óþolinmóður? Jú. Þetta snýst svolítið líka það að við viljum hafa eitthvað að gera. Þegar er ekkert að gera í kannski 3-4 mánuði, þá verða menn óþolinmóður. Fulltrúar minnihlutans í borgarstjórn segja að með auknum lánveitingum til Sorpu upp á 600 milljónir sé verið að boða gjaldskrárhækkun og þeir efast að þetta dugi. Fjárhagsleg staða og framtíð Sorpu BS var til umræðu á fundi í morgun með borgar- og bæjarfulltrúum sveitarfélaganna 6 á höfuðborgarsvæðinu sem eiga Sorpu. Fundurinn var lokaður fjölmiðlum. Það var kynnt hér að við munum leggja fyrir eigendur aðgerðaráætlun fyrir lok maí. Horft er til þeirra aðgerða sem grípið var til hjá Orkuveitunni. Að búa til vinnuhópa og svona fylgja vinnu þeirra eftir, hafa skýr markmið og svo kemur út úr þessu svona samræmdur pakki af einhverjum aðgerðum. Við munum örugglega að finna annað nafn heldur planið. Óskað er eftir því að sveitafélögin ábyrgist 600 milljóna króna lán sem Sorpa hyggst taka. Ég óttast að þetta dugi ekki. Þetta er í annars skipti sem að sveitarfélögin er að koma með neyðarlán. Reykjavíkurborg sem stærst í eigandinn að veðsetja skatttekjurnar. Ég óttast að það verði aftur því miður. Því er þetta hækkun á gjaldskrám? Það getur mögulega gert það. Það er verið að boða hér hækkun á gjaldskrám sem er afleitt. Getur þú séð fyrir eitthvað sem mikla hækkun? Nei, það er sko, gatið er svo stórt að þetta hlýtur að vera þó nokkuð mikil hækkun. Ég hef verið mjög svona hugsi yfir þessu umhverfi sem að við erum að setja fyrirtækin okkar í, sem þetta er í byggðasamlagsformi. Formið er þannig að það er mikil hreyfing á stjórnarmeðlimum. Loksins þegar það aðilar eru komni nægilega vel í máli, þá er útskiptingar. Okkur líst náttúrulega ekki beint vel á stöðuna, en okkur líst ágætlega og vel á það plan sem nú er í gangi. Sorpa kipti 40 milljóna króna plastflokkuna vél sem tvö sveitarfélög ákvað að nota ekki, Reykjavík og Kópavogur. Hefði mátt afstýra einhverjum þessum vandræðum að sveitarfélögin hefði nýtt þessa vél? Það má alveg spyrja sig þeirra spurningar og það var samþykkt á eigandavettvangi að fá þriggjamanna hóp til þess að yfirfara álitamál eins og þetta. Réttarhöldum framsal Julians Assange, stofnanda Wikileaks til Bandaríkjanna hófust í Lundunum í dag. Fjöldi fólks kom saman við dómshúsið og mótmælti því að Assange yrði framseldur. Hróp og köll mótmælanda heyrðust alla leiðin í dómsal. Assange sagðist eiga erfitt með að einbeita sér fyrir hávaða. Lögmaður bandarískra yfirvalda krafðist þess fyrir dómnum að Assange yrði framseldur. Hann sé sekur augljósa glæpi sem hafi stefnt lífi fjölda bandaríkjamanna í hættu. Assange er stefnt í 18 ákæruliðum vestanhafs. Verðan sakfeldur býður hans alltaf 175 ára fangelsisdómur. Hann er meðal annars ákærður fyrir að brjótast inn í tölvukerfi bandaríkjaher svo leka hundruðum þúsunda leyniskjala.
2010 birti Wikileaks fjölda gagna tengdum stríðsrekstri Bandaríkjanna í Afganistan og Írak. Þar á meðal myndskeið af árás Bandaríkjahers á almenna borgara í Bagdad sem var birt fyrst í fréttum RÚF. Assange segir upplýsingarnar eiga erindi við almenning og hann eiga njóta verndar sem blaðamaður. Undir þetta taka fjölmörg samtök blaðamanna meðal annars hér á landi. Í júní í fyrra samþykkti þáverandi innanríkisráðherra Bretlands Sajid Javid beiðni bandarískra yfirvalda að framselja Assange en sagði endanlega ákvörðun í höndum dómstóla. Þau réttarhöld hófust í dag en á ekki að ljúka fyrir í sumar. Akureyrarbær kaupir nýju stólalyftuna í Hlíðarfjalli þegar uppsetningu líkur. Kostnaður 323 miljónir. Upphaflega stóð til að hagsmunasamtökin Vinir Hlíðarfjalls sem fengu lyftuna að gjöf frá Samherja leigðu bænum mannvirkið næstu 15 árin. Sumarið 2017 gerðu Akureyrarbær og Vinir Hlíðarfjalls samning kaup á nýrri stólalyftu í fjallinu. Samningurinn fól í sér að samtökin sæju kaup og uppsetningu og bærin ætlaði svo að leigja mannvirkið í 15 ár. Tveimur mánuðum síðar var svo tilkynnt á heimasíðu Samherja að fyrirtækið hefði ákveðið að gefa samtökunum lyftuna og greiða fyrir flutning hennar til landsins. Bærin hefur nú horfið frá áætlunum leigu og hyggst kaupa lyftuna strax á þessu ári. Það þótti bara skynsalegt af mörgum ástæðum að kaupa hana í staðinn fyrir að leigja hana í 15 ár. Bæjarfélagi getur náttúrulega fjármagnað sig betur heldur en kannski einhver annar aðili. Það kom eitthvað svona smá högt í fjármagnuna hjá þeim en það sko tengist óbeint og beint. Við bara skoðum málið og þetta þótti skynsalast að gera. Upphaflega stóð til að koma lyftun í notkun fyrir síðasta vetur en deilur við verktaka eru til þess að því var frestað. Framkvæmdir fóru svo aftur á fullt í sumar og stefnan sett á að opna í desember. Það gekk ekki eftir en Halla segir að nú fara að draga til tíðinda. Ég veit ekki hvort ég að þora að ég segja neina dagsetningu en eftir því sem mér skilst þá eftir að fara í rafmagnsvinnu sem tekur einhverja 2-3 vikur og það fer auðvitað allt eftir veðri. Ingi Björnsson, einn forsvarsmanna Vina Hlíðarfjalls, baðst undan viðtali vegna málsins en sagði í samtali við fréttastofu að félagið væri ánægt með samninginn við Akureyrarbæ. Hann sagði jafnframt að fjárhagslega væri best fyrir báða aðila að bærinn taki strax yfir. Nikotínpúðar sem settir eru undir vörina eru orðnir vinsældli en rafrettur samkvæmt nýri könnun. Ungt fólk er líklegra en þeir sem eru eldri til þess að nota hvortvekja sem og orkudrykki. Gallup kannaði notkun fólks á sígarettum, rafrettum, nikotínpúðum og orkudrykkjum. Ekki er hægt að lesa út úr könnuninni hvort notkun eru aukast eða minka. Fólk yfir fertugu er líklegra en yngra fólki til að reykja daglega og flestir reykingamenn eru á milli 50s og 60s. Færri nota hins vegar rafrettur eða rétt rúmlega 5%, þar að nær helmingur daglega. Karlar nota þau frekar en konur og flestir notenda eru undir 30 og fólk prófar frekar eftir því sem það yngra. Næstum 10% fólks undir 30 nota rafrettur og 49% til viðbótar hafa prófað þær. Einnig var spurt út í stjórnmálaskoðanir og samkvæmt því eru framsóknar og miðflokksmenn ólíklegri til að nota rafrettur en kjósendur annarra flokka. Nýrra fyrirbæri en rafrettur eru nikótínpúðar og virðast þeir hafa náð vinsældum yngra fólks. Næstum 17% fólks undir 30 notar slíkt og nærri fjórðungur til viðbótar hefur prófað, karlar frekar en konur og helst kjósendur sjálfstæðisflokks, pírata og viðreisnar, en síst framsókna fólk. Yngra fólk er líklegra til að fá sér orkudrykki en eldra, en 65% fólks undir 30 drekka þá og þar af einn af hverjum 10 daglega. Kjósendur pírata eru líklegastir til þess og sjálfstæðismenn og vinstri græn líklegust til að neyta þeirra daglega en orkudrykkir virðast höfða minnst til kjósenda miðflokksins. Einar Kastljóskóldsins. Já, við ætlum að fá til okkar Hörð Arnarsson, forstjóra Landsvirkjunar og Guðrún og Hafsteinsdóttur, formann samtaka iðnaðarins. Hörður segir að samtökin séu í ómálefnalegri áróðursherferð fyrir stórfyrirtækin eins og Rio Tinto sem er núna að reyna að taka samninga og lækka verð og við ætlum að fara aðeins yfir þessu mál og svo hefur líka var kveikur að ræða uppruna ábyrgðir. Samtök iðnaðarins vilja að Íslendingar hætti að orkufyrirtækin hætti að selja þessi skírteini til útlanda. Þetta er ástæðan fyrir því að við sjáum á rafmagnsreikningunum okkar að það séu kjarnorku og svona. Þetta hljómar allt mjög skringilega. Þetta er að ræða þetta í kvöld. Já, takk fyrir það. En við ætlum að huga veðri núna. Norðaustan hríð norðanvert landið á morgun, víða 13 til 18 metrar en hægari vindur og þurrt sunnan heiða. Frost 0 til 8 stig, kaldast inn til landsins og þar Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum
og Kristjana Arnarsdóttir sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í körfubolta var níu stiga sigur á Slóvakíu í forkeppni HM 2023 í Laugardalshöll í gærkvöld. Körfuboltasérfræðingurinn Benedikt Guðmundsson hrósar Tryggva Snæ Hlynarssyni í hástert. Hann er bara kominn í hóp okkar allra bestu. 22 ára norðmaður stimplaði sig inn á PGA mótaröðinni golfi helgina og Valur hélt sigurgöngu sinni áfram í úrvalsdeildinni handbolta. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Kviðdómur í New York sakfelldi í dag kvikmyndaframleiðandan Harvey Weinstein fyrir nauðgun en hann sýknaði hann af tveimur alvarlegustu ákæruliðunum. Weinstein á margra ára fangelsisvist yfir höfði sér. Formaður samninganefndar Reykjavíkurborgar segir að mjög flóki verða semja ef samningar nást ekki við Eflingu áður en verkfall BSRB hefst í mars. Kröfur félaganna séu afar ólíkar. Útbreiðsla COVID-19 veirunar hefur náð hámarki í Kína samkvæmt Alþjóða heilbrigðisstofnuninni sem hefur þó áhyggjur af útbreiðslu hennar annars staðar. Sóttvarnalæknir mælist til þess að Íslendingar sem koma frá fjórum héruðum norður Ítalíu fari í sóttkví. Einn skipstjóranna sem tóku þátt í loðnuleit suður af Papey helgina segir að óþreyja sé komin í vertíðafólk. Hann kveðst vongóður veiðar eftir að vænar torfur fundust. Akureyrarbær hyggst kaupa nýju stólaliftuna í Hlíðarfjalli á 323 miljónir króna þegar uppsetningu hennar lýkur. Upphaflega stóðu til að bærin eignaðist liftuna á næstu 15 árum. Og þá er þessu það bil að ljúka hérna hjá okkur núna. Að sjálfsögðu samkvæmt venju og hefð þá verðum við með næstu fréttatíma okkar í bæði útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Svo er vefurinn okkar rú.is, hann er uppfærður allan sólarhringin og þar má alltaf finna nýjar fréttir sem og margt annað. Og þá er hægt að horfa á þennan fréttatíma og eiginlega alla dagskrá okkar í rúvappinu. Við ætlum að segja þetta gott að þessu sinni, verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Í Kína er að finna pöndumiðstöðvar þar sem unnið er að því að aðstoða risapöndur við að fjölga sér, þar sem tegundin er í útrýmingarhættu. Lögfræðingurinn er dönsk-sænsk spennuþáttaröð lögfræðing sem misti foreldra sína sem barn og kemst að því að það bara að með saknæmum hætti. Frönsk listasaga er heimildaþáttaröð í þremur hlutum frá BBC þar sem listfræðingur leiðir áhorfendur í gegnum franska listasögu. Nýjustu norrænu þáttaræðirnar frumsýndar í heilu lagi í spilara RÚV og innlendum efnisveitum. Og eftirmiðag. Tvíburi. Ósýnilegar hetjur.